Hola, amigas. Bueno, non sei cando vos pasará isto. Hoxe é martes, día 31 de marzo. Bueno, se queréis saber algo en canto ao centro de salud, estamos todos ben. Espero que vosotras tamén esteáis ben, vale? Vamos a poñernos en postura fácil. Se vos costa demasiado, podeis abrir as pernas á vosa medida. Mans no corazón. Vamos a poñer intención para o día de hoxe nesta clase, á vosa medida. E vamos a concentrarnos na respiración, columna recta, escoitamos a música, collemos aire, soltamos. Collemos aire, soltamos. Abrimos o corazón, collemos aire, soltamos. Lentamente poñémonos de pé, incluso se queréis, estas respiracións tamén se poden facer de pé. Por variar un pouquiño, vale? Mans en posición de oración, collemos aire profundamente para cantar o mantra Om. Vamos a empezar co calentamiento, xa sabéis que o saludo ao sol, mans en posición de oración, collemos aire, soltamos. Mans arriba e atrás, collemos aire, soltamos, mans abaixo, mans abaixo. Collemos aire, perna dereita adiante, alargamos izquierda, tiramos de talón izquierdo hacia atrás, miramos hacia adiante, mantemos rodilla dereita en línea con talón, soltamos plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba todo o que podemos, alargamos, vamos alargando a nosa medida. Sentimos ese estiramiento de brazos, pernas e columna. Collemos aire en rodillas, vamos hacia atrás, soltamos frente e alargamos en peito. Non me vai moi ben isto, que non me vedes.. ver ahora. Vamos en posición de oración, collemos aire, soltamos, collemos aire arriba e atrás, soltamos, mans abaixo, deixamos caer cabeza, collemos aire, perna dereita adiante, alargamos izquierda, tiramos de talón izquierdo hacia atrás. Soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba, todo o que podemos, alargamos. Vamos alargando a nosa medida. Si podemos, miramos hacia atrás. Sentimos estiramiento de pernas, brazos e columna. Collemos aire en rodillas, vamos hacia atrás, soltamos frente e alargamos en peito. Presionamos en peines. Collemos aire en cobra, arriba e atrás. Soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba, o mismo que antes, alargamos, sentimos ese estiramiento. Collemos aire, perna izquierda adiante, alargamos dereita, tiramos de talón dereito hacia atrás, alargamos, miramos hacia adiante, soltamos, mans abaixo. Collemos aire arriba e atrás, soltamos, posición de oración. Collemos aire arriba e atrás, soltamos, mans abaixo. Collemos aire, perna izquierda adiante, alargamos dereita, tiramos de talón dereito hacia atrás, perna dereita activada, perna izquierda, rodilla en línea co talón, alargamos. Soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba todo o que podemos, vamos alargando a nosa medida. Collemos aire en rodillas, vamos hacia atrás, soltamos frente e alargamos en peito. Presionamos en peines. Collemos aire en cobra, arriba e atrás. Soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba, vamos tirando a nosa medida, vamos sentindo ese estiramiento. Collemos aire, perna dereita adiante, alargamos izquierda, tiramos de talón izquierdo hacia atrás, soltamos, mans abaixo. Collemos aire arriba e atrás. Soltamos. Posición de oración. Moi ben. Bueno, empezamos. Círculo de brazos, collemos aire arriba. Soltamos e baixamos. Collemos aire. Soltamos. Respiración larga e profunda. Collemos aire. Collemos aire. Soltamos. Arriba, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Collemos aire, soltamos. Collemos aire, soltamos. Arriba, soltamos. E última vez, collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. Vale. Vamos a balancear de brazos, vale? Brazo dereito arriba, brazo izquierdo abaixo, alargamos igualmente brazo izquierdo, miramos hacia o lado dereito por encima do brazo dereito, collemos aire, soltamos e cambiamos. Movimientos lentos. Collemos aire, soltamos. Collemos aire, alargamos, soltamos. Collemos aire, soltamos. Collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. E última vez, collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E soltamos, vale? Moi ben, podemos mover ombros, vale? Arriba e atrás, arriba e adiante a vosa medida, vale? Bueno, facemos círculos diante da cara, a vosa medida, deixamos que a respiración fluya para a nariz, levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Podemos ir máis rápido, podemos ir máis lentas, cambiamos o sentido cando vos parezca a vosa medida. En todas as posturas, de un lado sempre vamos mellor que de outro. Aproveitad estas clases. Imagino que os que tedes costumbre de salir cada día o estaréis pasando bastante mal. Eu desde aquí quero darvos ánimo a todas, a Luís tamén, que é o único home que iba, tampouco me olvido, vale?. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos, vale. Movemos hombros, xa sabéis, arriba e atrás, arriba e adiante, arriba e deixamos caer. Bueno, moi ben. Perna dereita adiante, vale? Aí alargamos as dúas pernas. Collemos aire mans na cintura. Soltamos, acomodamos e deixamos, rodilla izquierda ao suelo. Arriba, collemos aire, alargamos, cando collemos aire, soltamos e deixámonos caer. Corregimos rodilla dereita en liña con talón dereito. Arriba, vamos hacia atrás, estiramos as dúas pernas, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire ao subir. Eso é, aí estamos. Soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Respiración larga e profunda. Soltamos. Aí estamos. Soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Arriba, collemos aire, soltamos. Si vos cansáis, facéis menos veces, vale, xa sabéis que sempre á vosa medida. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E soltamos, vale? Subimos, aí movemos pernas e simplemente cambiamos de lado. Perna izquierda adiante, volvemos as dúas pernas estiradas, collemos aire ao frente, soltamos. Arriba, soltamos. Volvemos, soltamos. Olle, tampouco é necesario baixar abaixo de todo. Si non podemos, simplemente collemos aire e soltamos e quedámonos aquí. Si non podemos baixar, vale? Vad adaptando as posturas á vosa medida, porque eu ahora estou sola e olvídome que a veces que estou dando a clase para alguén. Collemos aire, soltamos. Arriba. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos y soltamos, vale? Bueno, xa sabeis, muñecas en línea cos ombros, vamos coller aire, vamos arriba, vale? Esta vez vamos a facer algo distinto. Vamos a xuntar as dúas mans, podemos abrilas. Vamos a xuntar as dúas mans, podemos abrir os dedos como formando un abanico, vale? Collemos aire, vamos arriba. E ahora, ao soltar, vamos levar pé dereito ao lado das mans, que sería isto. Aquí acomodamos e quedamos aí. Que non podemos facer eso? Pois subimos, colocámonos, deixamos caer as mans e aí apoyamos simplemente eso, non pasa nada. Máis ou menos poñemos en línea. Aí estamos. Apoyamos na punta dos dedos do pé izquierdo, miramos hacia adiante, concentramos na respiración larga e profunda. Tiramos de talón izquierdo hacia atrás. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Se nos costa moito, acordaivos do puño. Podemos abrir dedos das mans, miramos hacia diante, alargamos, perna izquierda activada. Si nos costa moito, xa sabedes, baixamos rodilla izquierda ao suelo e xa descansamos. Collemos aire profundamente, retenemos, alargamos, soltamos e lentamente soltamos. Aí quedámonos. Ca rodilla dereita en línea co talón, levo o brazo dereito arriba, brazo izquierdo levo detrás. Brazo dereito, perna dereita doblada, brazo dereito levo arriba, mao izquierda levo detrás á corva, vale? E alargamos perna izquierda. Esta postura é guerrero de sol. Aí estamos, abrimos a nosa medida, miramos hacia diante, concentramos na respiración, podemos deixarnos ir un pelín hacia atrás ou non, á vosa medida, vale? Concentramos na respiración, acordaivos que máis ou menos mantemos os talóns en línea. É máis difícil de manter o equilibrio, pero é mellor para a alineación de caderas. Escoitamos a música, levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos y soltamos, vale? Ahora mismo giraríamos hacia o medio. Voume poñer de frente para que me vexáis. Abrimos un pelín empeines hacia fora, aí estamos, e simplemente sentamos aí unha sentadilla, quedamos aquí, muslos mantemos en línea recta paralelos ao suelo, miramos hacia adiante, tiramos de cadera hacia atrás e simplemente concentramos na respiración. As mans como queiráis, para min este cruce de mans, pois ben, fácil. Respiración larga e profunda. Imaginádevos que estáis sentadas, imaginádevos que temos unha silla aí detrás, que buscamos a silla. E ahora simplemente collemos aire, retenemos e ao soltar deixamos ir cadera hacia atrás. Esta postura que xa fixemos algunha vez, se podemos, apoyamos planta dos pés no suelo, estailo vendo, alargo hacia arriba a columna e cos codos abro rodillas hacia fora. Mans en posición de oración. Deixamos que a cadera vaya hacia atrás. Alargamos. Cando collemos aire, enchémonos de vida. Cando soltamos, sacamos tensións. Si esta postura, quizá, é demasiado incómoda para vosotros, pois soltades e o que facemos é, cos codos, abrir as rodillas hacia o lado. Podemos facerlle unha variación, creo que nunca a fixemos. Collemos aire adiante, abrazamos orellas, vale? Soltamos e volvemos e abrimos. Presionamos ben palma das maus e cos codos abrimos rodillas hacia fora. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire aquí, encorvamos un pelín, soltamos e alargamos hacia arriba, abrimos rodillas. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Adiante, collemos aire, soltamos. E última vez, collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E de aquí simplemente levamos mans ao suelo, camiñamos con pés hacia atrás, tiramos de cadera hacia atrás, collemos aire e ao soltar vamos adiante. Aí estamos. Miramos a postura, dous brazos, as dúas mans por o lado de dentro do pé izquierdo, perna izquierda adiante, apoyamos na punta dos dedos do pé dereito,. Tiramos de talón dereito hacia atrás, respiración larga e profunda, miramos hacia diante. Concentramos na respiración, levamos mentalmente a todos esos puntos de tensión. Alargamos. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E agora o mismo. Mantemos rodilla izquierda en línea co talón, levamos brazo izquierdo arriba, levamos man dereita hacia a corva, miramos á pared que temos enfrente e concentramos na respiración larga e profunda. Recordade. Aí estamos. Collemos aire profundamente, retenemos, alargamos, soltamos. E soltamos, vale, como sempre, movemos un poquiño. Bueno, ahora vamos a ir postura de silla, vale? Brazos arriba, collemos aire, soltamos, tiramos de cadera hacia atrás, vale? Non pasamos as rodillas a poder ser o que pasen moi pouquiño da punta dos pés. Volvemos, collemos aire, soltamos. Se podemos, abrazamos orellas. Arriba, collemos aire, alargamos cando collemos aire, soltamos. Volvemos. Enraizamos ben planta dos pés, vale? Movimientos á vosa medida, si queredes pasar algún non hai problema ningún. Olle, que hoxe non vos vexo, eh? Collemos aire. Soltamos. Arriba. Collemos aire. Soltamos. Volvemos. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E sentamos, vale? Eso é. Movemos ombros, movémonos, sacudimos un poquiño as pernas. Moi ben, vale. Mans na cintura para relajar un poquiño. Eu espero que o vayáis levando bastante ben. Vamos a cervicales. Collemos aire, alargamos, soltamos, levamos mentón hacia o peito, presionamos. Collemos aire, columna recta, non deixamos caer cabeza, vale? Alargamos hacia arriba, imaginádevos que temos un fío que nos tira da coronilla da cabeza hacia arriba. Soltamos e deixamos caer. Collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, alargamos hacia arriba, soltamos e levamos mentón ao peito. Movimientos directos. Collemos aire, soltamos. Escoitamos a música, damos tranquilidade á nosa mente. Cara relajada, hombros relajados. Levamos a atención mental á zona de cuello e de cervicales. Movimientos moi lentos. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E soltamos tamén. Eso é, moi ben. Bueno, vamos a abrir pernas, aí estamos. Vamos a ir a triángulo, vale? A altura de hombros, sabéis que collemos aire, mirada ao frente, eu a veces miro para a tablet, pero, bueno, mirada ao frente, collemos aire,. Soltamos, giramos pé dereito a 90 grados, levamos mao dereita aquí, aquí podémonos quedar na pantorrilla, na rodilla, cada unha donde chegue. Subimos brazo izquierdo e giramos cabeza. Brazo izquierdo, si podemos, a 90 grados, giramos cabeza á nosa medida. Visualizamos os triángulos que facemos co noso corpo. Concentramos na respiración, larga e profunda. Sentimos ese estiramiento de brazos, pernas. Collemos aire profundamente, retenemos y lentamente vamos soltando, vale? Volvemos a mover. Aí estamos. O frente, collemos aire, altura de hombros. Soltamos, giramos pé izquierdo a 90 grados, levamos mano izquierda aí, a donde cheguemos, concentramos na respiración, respiración larga e profunda. Brazo dereito a 90 grados si podemos, si podemos as dúas pernas estiradas. Escoitamos a música. Collemos aire profundamente, retenemos, alargamos y lentamente soltamos. Moi ben, vale. Bueno, vamos a facer unha postura de equilibrio, vale? A vosa medida, me imagino que algunha cintiña, algo teréis por aí que vos poida axudar, e se non tedes nada, pois collede rodilla. Enraizamos perna izquierda, vale? Aí subimos perna dereita, si podemos collemos pé, concentramos na respiración larga e profunda. Vale. Mirada fija. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. Vale, enraizamos perna dereita, non saliu moi ben. Collemos pé izquierdo, vale? A vosa medida, concentramos na respiración. Miramos un punto fijo. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E soltamos, vale? Vamos a sentarnos en postura fácil. Simplemente vamos a concentrarnos na respiración. Mausaliya Mudra. Levamos a respiración mentalmente ao punto de entrecejo. Respiración larga e profunda. Vale, vamos a aplicar cun Collemos aire e ao soltar tiramos por os músculos da pelvis hacia arriba. Recordade eso. Como si paráramos a micción, como si paráramos o pis. Collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Aplicamos Mulbandh. Collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Aplicamos Mulbandh. Recordade eso, vale? Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E soltamos, vale? Bueno, si queréis, si podéis, podémonos quedar en postura fácil e vamos facer unha torsión. Si en postura fácil nos costa moito, o que facemos é alargar pernas, collemos aire, brazos á altura de hombros, soltamos, levamos man dereita por o lado da cadera izquierda, brazo izquierdo pegado á nosa columna e miramos hacia atrás. Esta sería versión fácil, vale? Si podemos, postura fácil, sabéis que de fácil non ten nada, pero á vosa medida, maus nas rodillas, collemos aire, alargamos hacia arriba, soltamos, levamos man dereita á rodilla izquierda e giramos. Voume girar para que vexáis onde teño o brazo izquierdo. Eu sempre teño de aliada a miña mantiña, eso xa o conocéis sobradamente. Manta e esterilla son as miñas amigas. Aí estamos. Ahora levo mao dereita á rodilla izquierda, teño o brazo izquierdo pegado a min e giro hacia atrás. Concentro na respiración larga e profunda. Cando collemos aire, alargamos hacia arriba. Cando soltamos, sacamos tensións e quizá giramos un pelín. Perdón. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos, vale. Volvemos aí. Mans nas rodillas, alargamos hacia arriba, collemos aire, soltamos. De un lado, recordade que sempre vamos mellor que de outro. Quizá en esta postura, si poñemos un cujín que nos suba un pelín máis de cadera, quizá vamos mellor. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos, vale, e soltamos. Bueno, vou volver a girarme hacia vos, vale? Bueno, como para estar en postura fácil moito tempo, seguramente nos costaría. Ahora xa sabeis que de vez en cando, en casi todas as clases son un pouquiño mala, levamos mans ao peito, alargamos perna dereita á vosa medida. Simplemente concentramos na respiración. Claro, ahora fáltanos o ladrillo. Alargamos perna dereita subindo un pelín do suelo, claro. Me imagino que o podedes ver. Como tembla, Dios mío. Eso quere dicir que estamos traballando o músculo. Esos cuádriceps, uf, están pedindo auxilio. Un pelín máis, concentramos na respiración. Xa me estou acostumbrando a dar as clases así. Collemos aire profundamente, retenemos, alargamos, soltamos. Aí movemos, movemos, movemos e movemos. Vale, cambiamos de perna izquierda. Repito, si queréis pasar algunha postura, pois nada, nin vos vexo. Perna izquierda, vale? Concentramos na respiración, alargamos empeine, subimos un pelín, o sea, separamos do suelo. Respiración larga e profunda. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Alargamos, estiramos. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Movemos, movemos, eso é, vale. Doblamos perna dereita á nosa medida. Si vos costa moito acercar a perna dereita a vosotros, pois o que facéis é deixala un pouco á vosa medida, vale? Si podemos, aí, mantemos perna dereita. Apoiamos brazo izquierdo, esta vez un pelín separado, man izquierda no suelo, e collemos pé izquierdo con man dereita. Concentramos na respiración. Si non temos na casa unha cinta, quizá unha toalla, seguramente algo encontraréis, vale? Aí estamos. Xa sei que estou apoiando o brazo dereito na rodilla dereita. Bueno, un pouco cómoda, vale? A vosa medida, concentramos na respiración. Si realmente apoiamos o brazo dereito na rodilla dereita como teño eu agora, pois fácil. E o brazo izquierdo, eu agora mismo teño a mao hacia diante. Que podéis tamén levar hacia atrás, que podéis facer puño. Buscad a opción que sea máis fácil para vós. Concentramos na respiración, collemos aire profundamente, retenemos e soltamos, vale? Cambiamos de lado, doblamos perna izquierda á vosa medida, se non a podemos doblar, pois non a doblamos, e aí volvemos a apoiar. Apoiamos mao dereita no suelo e facemos o mismo. Collemos pé dereito con mao izquierda e sigo apoiando codo, bueno, esta vez toca o codo izquierdo na rodilla izquierda. Levo a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Respiración larga e profunda. É unha postura cómoda para min, non sei para vosotros, incluso creo que é unha postura que nunca fixemos. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Volvemos á postura fácil. Bueno, vamos a ver si somos capaces. Oye, os dedos van hacia nosotros e o que facemos é, para colocar as maus, levar un pelín o corpo hacia diante. Si non podemos apoiar totalmente a palma da mao, creo que estáis vendo a miña, pois o que facemos é subir un pelín. Si non podemos facer isto de ningunha forma, pois o que facemos é concentrar na respiración e poñer as maus, os dedos hacia diante, vale? Simplemente eso. Aí estamos. Aí me coloco e unha vez levo o corpo un pelín hacia diante, postura fácil, concentro na respiración e o mismo, non me cansarei de repetir, a vosa medida, non se pode facer. Soltamos postura. Esta postura facíamola poucas veces e sempre de rodillas. Esta vez, pois, fixen esta variación e ahora mismo que estou recordando, se vos é moito máis fácil, baixar rodillas e facela aí, vale? Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos e soltamos, vale? O que podemos facer é mover un pelín muñecas. Bueno, vamos a tumbar sobre a espalda, vale? Falta pouquiño, cada vez falta menos. Collemos rodillas e simplemente mirade que fácil vamos a balancear a un lado, a balancear a outro, axudándonos cos codos, vale? A vosa medida, aí estamos. Isto máis fácil non pode haber. Cos codos impulsámonos e axudámonos un poquiño, vale? Vamos girando de lado a lado a nosa medida, seguide girando, vou beber un poquiño. Aí estamos. Podemos coller aire a un lado, soltar a outro, movimientos lentos, a vosa medida, vale? Aí estamos, damos masaje á nosa columna. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E simplemente abrazamos rodillas, tiramos hacia o peito, concentramos na respiración. Canto máis tiramos, máis alargamos columna. Solo con esto, imaginádevos en esta postura, solo con esto, estamos alargando toda a nosa columna, sin facer máis nada, solo temos que tirar de rodillas hacia o peito. Hombros relajados, cara relajada e sin movernos. Para que me vexáis, voume cambiar. Solo esto. Concentramos na respiración. Respiración larga e profunda, vale? Aí estamos. A vosa medida, simplemente tiramos de rodillas hacia o peto, vale? Bueno, collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E ahora tumbamos sobre a espalda, abrazamos perna izquierda e vamos a subir perna dereita á nosa medida. Collemos aire, os dedos dos pés miran hacia nós, vale? Soltamos e alargamos hacia fora. Volvemos, collemos aire, tiramos dos dedos dos pés hacia nós, soltamos, alargamos hacia fora e aí tiramos e ao mismo tempo que tiramos da perna izquierda hacia nós, alargamos perna dereita, que toque suelo. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, os dedos dos pés miran hacia nós, soltamos, alargamos hacia fora. Collemos aire, soltamos. Collemos aire. Soltamos. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. Cambiamos de lado, vale? Aí estamos. Presionamos perna dereita, alargamos perna izquierda, collemos aire, dedos dos pés miran hacia nós, soltamos e alargamos hacia fora. Collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. Vale. Bueno, mans debaixo das nalgas e pateamos glúteos á vosa medida, vale? Podemos ir máis a prisa, podemos ir máis lentas. Concentramos na respiración. Si tedes que soltar postura, soltade. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos y soltamos, vale? Moi ben, vou mirar. Vale, bueno, doblamos pernas e vamos á última posturiña do día de hoxe, que giramos cabeza de lado a lado. Aí estamos. Movimientos lentos, á vosa medida, vale? Eso xa sabéis perfectamente como é. Collemos aire a un lado, soltamos a outro, levamos a respiración mentalmente ás cervicales e a hombros, cara relajada, hombros relajados, á vosa medida, vale? Respira, oh, postura sencillísima, moi boa ademais para as cervicales. Aí estamos á vosa medida. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos, vale. E agora pasamos á relajación, vale? Tapádevos un poquiño para non coller frío, ou á vosa medida. Eu vou falando, vosotros concentrádesvos no que eu digo. É moi importante relajar e é moi importante manternos en este momento, durante este tempo, con atención a esta clase. Buscade ese sitio tranquilo na vosa casa, que naide vos moleste. Bueno, estamos listas. Entonces, eu vouvos falando para que poidáis relajarvos e se a vosa mente se dispersa, volvéis outra vez, cando vos deis cuenta, ao que eu estou dicindo. Preparámonos para relajar, para sanar, para soltar, para rejuvenecer, para deixarnos ir. Levamos a atención mental aos pés e ás pernas. Concentramos nos músculos destas zonas. Vanse poñendo floxos. Cada vez máis e máis floxos. Cada vez máis e máis relajados. Levamos a atención mental aos músculos do estómago e do peito. Deixámolos en lasitud e abandono. E ao mismo tempo levamos a atención mental aos músculos do cuello, blandos, suaves, sin tensión, sin rigidez. Conducimos a nosa mente a un estado de paz, de calma, de sosiego. De tranquilidad. De ecuanimidad. Pedímoslle á nosa columna que se relaje, que se bañe en luz y energía e desde aí a todas partes do noso organismo. A respiración lenta. Profunda. Rítmica. Relajamos profundamente para dar esplendor a todas as nosas células. E abrirnos ao flujo da vida. Pensamos na relajación como en unha apacible ola que vén, vai, vén, vai, vén e vai. Unha ola lenta, pausada e reparadora. Sinte en ti esta ola de paz e sosiego. Levamos a atención mental ás mans, aos brazos, aos ombros. Deixámolos sueltos. Totalmente sueltos. Relajados. Profundamente relajados. Elevamos a atención mental á nosa cara. Mandíbula un pouco caída, mejillas blandas, labios flácidos. Frente e entrecejo lisos. A respiración lenta, profunda. Rítmica. Bueno, vamos retomando contacto, vale? Frotamos a palma das mans con intensidade. Poñemos encima da cara e a medida que vamos separando, vamos abrindo os ollos, vale? Alargamos, estiramos, estiramos todo o que podemos. Brazos por detrás da cabeza. Aí estamos. Alargamos, alargamos todo o que podemos, alargamos a nosa medida. Collemos rodillas, balanceamos un poquiño a un lado e a outro. Aí estamos. Adiante e atrás. Eso é. Vale. Bueno, sentamos igualmente que sempre, a vosa medida, vale? Vamos a facer unhas respiracións. Levamos a respiración mentalmente á coronilla da cabeza, collemos aire, retenemos, soltamos. Mentalmente levamos ao punto de entrecejo, collemos aire, retenemos, soltamos. E mentalmente levamos a todos esos puntos de tensión. Collemos aire. Retenemos, soltamos. Bueno, damos por terminada a clase de hoxe. Espero que vos atopeis todas moi ben e un bico para todas, vale?